Silapha ke ePhakamisa apha ke apho kuhlala khona kulendlu sibonisa emva kwethu eloki kuhlala khona ubhuti Mlindi Mali ocela ke kurhulumente nakwinxaso kubahlali abathe bamsupporta kakhulu bemnikeza ukutya. Sikwacela ke neDepartment of Social Development okoba ikwazi nayo ukuncedisa kunye neDepartment of Health. Ukanti ke sikhe sadla unxibelelwano nabahlali basicacisela banzi ngokokuba kwenzeka ntoni kubhuti lo uhlala kule nqwaleko injena ecela amalizo ebantwini. Ukanti ke abahlali banabisile basicelela banzi ngokuba ubhuti lona ucela izonka ebantwini acele nokutya ebantwini ukuze ba akwazi ukugxotha ikati eziko. Sasuke Transkei kodwa ke ndizalelwe eMonti sama ke ubhuti wathatha sohle Transkei saphinde ke ngoku sabuya apha sazohlala apha ko 2 rooms umama sebenza apha eSky. Ngokusekusheke mna ke nodadewethu umuntu okhoyo udadewethu lapho kwezi zindlu phaa ko 2 rooms phaa phezulu apha ePhakamisa inkamnkam ndiyayifumana kodwa ke ifunyanwa ngudadewethu andohlulele ke ihafu yayo yayithatha. Ukhona nje uchuku leli bekhona apha phakathi kwekhaya kuba sengenamzali. Ndake ndaqoma makhe ndiziphume ke ndiphume ndibheke ecaleni ndizifunele nje indawo yohlala abantu nxa songixabana nodadewethu sasithanda sokuzixabana ngento ezingenamsebenzi. Mhlawumbi into zechuku hayi bhuti uyanuka sesibangaphilanga ke ngoku ndandingumuntu oyenempangelo kuqala ngoku ke ngoku andiphilanga so anawukhohlela ndizasulela abantwana nge-TB ntontoni ezi-4 ke ndinazo. So ke andenza buhlungu ndacacise ukuba andikho andisaxabisekanga ekhaya bhetele okhe ndihambe nje kancinci ndingabonakali ke phakathi kwabhetele nohlala kwabanye abantu wandihlala emahlathini wandihlala ndive ke nje ndazingenela kubona izihlelele nje yodwa ndaziklinela yayihlala ke ootsotsi nezinja nabantu ke bechopha ke kuyo ndaklina ndahlala. Wafika kumntu wayo ke shema kazange abe nomsindo wathi hayi ndingahlala esolungu ndiyigcinile. Abantu ndiye ndicele kubo xa ndipheleleyo ke iletikana linika udadewethu inkamnkam ndicele deske ndiyopeya ke ngoku ndiye ndingakwazi ngoku uphakama ngexesha xa ndilambe kakhulu mhlawumbi ndisuke ndiwe gungqu. Ezawucela uba ndifumane indlu bacabanga ngathi ndakhe ndayifumana indlu qha ke kwaNdlova ke ngena omnye umntu ngenxana ke bendixoxisa naloo mntu ndithini uba ndinofumana nje indawo yohlala ndiyazihambela ndihambe ndiwe kodwa ke ndiyayitya itreatment kakuhle. Itreatment ndiyifumana apha ekliniki kule yasePhakamisa naseGrey Hospital. Ndihambe ndizithathele xa ndikwaziyo ngexesha ndithume nje umntu endimbonayo kuba udadewethu akakwazi uzixhamla yena kayo ndithathele itreatment xa into ayigood kuyo kukundithatha imali afumane le yakhe atye nabantwana bakhe andinikeleyo. Into endihluphayo mna ngalena kukwisigqubu sabantu abatshayayo apha and last week ndiye ndaqhakezelwa ilanto ikhonta icanga ilanto isibane esemoto. Mna umdla wami noba kwenzeka ntoni na kodwa ngaske le content ingabikho kule ndawo because kulapho ulimala ukukhona kule ndawo iyona nto nokuyiphakamisa. Enye nenye andiyazi ke uJwarha ndambona nje khona kule ndawo enye nenye andiyazi. Ukanti ke sikwacela ke norhulumente angenelele kule meko injena ukuze impilo kaba uJwarha ikwazi ukuba ngcono. Ndingu Anathi Khave kwindaba zeZwelitsha Online TV ndisePhakamisa eQonce.